Mtu anasema papa, mie niko na problem. Mwi kuomba Mungu, nilikuwa naogopa Mungu, nikachunga mwili yangu, nikabakia bila makosa. Na nikapata mimi napenda, tukaongea na akaniambia kila kitu iko bien. Kumbe alishafanya dega. Tunakutanana sa mundoa, tuishafanya mariage. Njo kweli yote alinifichaka inatokea. Ndafanya aye. Kitu ya kwanza, Mungu akusaidie juu ni mzigo ya nguvu sana. Juu ukishaoa kufuatana na Wakristo, ndoa haivunjiki. We mwenye unaweza ficha mwenzako kweli ya vile uko zaidi ya mulozi. Msikuwe na waza kufichika maisha yenu njo havitajulikanaka. Itika bakuitike gisi uko au bakukatale gisi uko, me ulichunga heshima, haukudanganya mtu. Kama ulishajua wanaume, hata ulijua sana, haina maana mwambie nishajua wanaume sana. Mwambie tu siko vierge. Basi ile inatosha. Komsa jichunge ke siku ndajuana na mwenzangu sitaona vya vierge. Wewe peke unajua ulishalala, ulishakuwa kikoropo. Asa ningali mzima kitu ujue. Atabe banaokoka kama mkono na divorce ziko nakuwa mingi sana, ni juba lidanganyana kumwanzo. Omwe muachane na haukudanganyana. Pali bakuchukie siku zote juu lisemaka bongo. Musione mabunyumba mingi leo wanacheka pamoja, biko acheka njo mbele ya watu. Memushambre baisha divorce juu ya bongo. Na bongo yenye ulifichikaka mwenzako, yenye kama ungeisema mbele petetre angeivumiliaka na mnendelea pamoja. Siku ataivumbula, hakuna kenye utafanyaka juu kutilie tena confiance. Muko ala base ya kuharibisha confiance zenu, juu mnashindwa kasema bibi napashwa semeo. Njo maana ya fiançailles, mu fiançailles haiko tu kutembea chérie je t'aime, na nikwambiana tu chérie mie niko hivi niko hivi niko hivi. Ulishazala kwa mfano, ukakuwa nadanganya seni mtoto wa mamako mloko. Unafichikia nini? Siku babaki atatokea kasi vitajulikana kama ulishazala. Ambia mwenzako kweli na ile tatunza ndoa yenu. Mtu hakupendi juu uko vierge, au hakupendi juu ishakuwa de vierge. Anakupenda juu kwanza alikupenda. Sasa juu sitie dute kuile mapenzi, mwambie kweli. Ukimwambia kweli, kama ni wako, atabakia wako, na Mungu atabasaidia mtaishi kwa amani siku zote.